Hola! Before proceeding, please memorize the descending pattern of the nominative pronouns. You should know by now that the conjugation pattern of verbs follow this descending arrangement of nominative pronouns. Yo, I. Tú, you, singular, familiar. Él, he, ella, she, usted, you, that is singular, formal. Nosotros, we, vosotros, you, plural, formal, but this is used only in Spain. Ellos, they, male. Ellas, they, females. Ustedes, you, plural, formal. As you go along, please find out which irregular verbs have similar patterns and which verbs have radical orthographic changes. Before that, let us review the conjugation patterns of regular verbs. Present tense AR ending regular verbs. Yo, o, tú, as, él, a, ella, a, usted, a. Nosotros, amos. Vosotros, hais. Ellos, han. Ellas, han. Ustedes, han. Present tense ER ending verb. Yo, o. Tú, es. Él, ella, usted, nosotros, hemos. Vosotros, heis. Ellos, en. Ellas, en. Ustedes, en. Present tense IR ending regular verbs. Yo, o. Tú, es. Él, ella, usted, nosotros, imos. Vosotros, is. Ellos, en. Ellas, en. Ustedes, en. Past tense AR ending regular verb. Yo, tú, iste. Él, o. Ella, o. Usted, o. Nosotros, amos. Vosotros, hasteis. Ellos, aron. Ellas, aron. Ustedes, aron. Past tense ER ending regular verb. Yo, y. Tú, iste. Él, yo. Ella, yo. Usted, yo. Nosotros, imos. Vosotros, isteis. Ellos, hieron. Ellas, hieron. Ustedes, hieron. Past tense IR ending regular verb. Yo, y. Tú, iste. Él, yo. Ella, yo. Usted, yo. Nosotros, imos. Vosotros, isteis. Ellos, hieron. Ellas, hieron. Ustedes, hieron. Future tense AR ending regular verb. Yo, tú, has. Él, a. Ella, a. Usted, a. Nosotros, hemos. Vosotros, heis. Ellos, han. Ellas, han. Ustedes, han. Future tense for both ER and IR ending regular verbs. Yo, tú, has. Él, a. Ella, a. Usted, a. Nosotros, hemos. Vosotros, heis. Ellos, han. Ellas, han. Ustedes, han. Caer, to fall. Presente indicativo. Yo caigo, I fall. Tú caes, you fall. Él cae, he falls. Ella cae, she falls. Usted cae, you fall. Nosotros caemos, we fall. Vosotros caéis, you fall. Ellos caen, they fall.
Ellas caen, they fall. Ustedes caen, you fall. Preterite, yo caí, I fell. Tú caíste, you fell. Él cayó, he fell. Ella cayó, she fell. Usted cayó, you fell. Nosotros caímos, we fell. Vosotros caísteis, you fell. Ellos cayeron, they fell. Ellas cayeron, they fell. Ustedes cayeron, you fell. Futuro, caeré, caerás, caerá, caeremos, caeréis, caerán. Dar, to give. Presente indicativo. Doy, das, da, damos, dais, dan. Preterite, di, diste, dio, dimos, disteis, dieron. Futuro, daré, darás, dará, daremos, daréis, darán. Decir, to say. Presente indicativo. Dio, dices, dice, decimos, decís, dicen. Decir, preterite. Dije, dijiste, dio, dijimos, dijisteis, dijeron. Decir, futuro. Diré, dirás, dirá, diremos, diréis, dirán. Estar, to be. Presente indicativo. Estoy, estás, está, estamos, estáis, están. Estar, preterite. Estuve, estuviste, estuvo, estuvimos, estuvisteis, estuvieron. Estar, futuro. Estaré, estarás, estará, estaremos, estaréis, estarán. Haber, to have. Presente indicativo. Has, a, hemos, habéis, han. Haber, preterite. Hube, hubiste, hubo, hubimos, hubisteis, hubieron. Haber, futuro. Habré, habrás, habrá, habremos, habréis, habrán. Hacer, to make or to do. Presente indicativo. Hago, haces, hace, hacemos, hacéis, hacen. Hacer, preterite. Hice, hiciste, hizo, hicimos, hicisteis, hicieron. Hacer, futuro. Haré, harás, hará, haremos, haréis, harán. Ir, to go. Presente indicativo. Voy, vas, va, vamos,
vais, van. Ir, pretérite. Fui, fuiste, fue, fuimos, fuisteis, fueron. Ir, futuro. Iré, irás, irá, iremos, iréis, irán. Oír, to hear. Presente indicativo. Oigo, oyes, oye, oímos, oís, oyen. Oír, pretérite. Oí, oíste, oyó, oímos, oístes, oyeron. Oír, futuro. Oiré, oirás, oirá, oiremos, oiréis, oirán. Poder, to be able to, can. Presente indicativo. Puedo, puedas, pueda, podemos, podéis, pueden. Poder, pretérite. Pude, pudiste, pudo, pudimos, pudisteis, pudieron. Poder, futuro. Podré, podrás, podrá, podremos, podréis, podrán. Poner, to put. Presente indicativo. Pongo, pones, pone, ponemos, ponéis, ponen. Poner, pretérite. Puse, pusiste, puso, pusimos, pusisteis, pusieron. Poner, futuro. Pondré, pondrás, pondrá, pondremos, pondréis, pondrán. Querer, to like or to want. Presente indicativo. Quiero, quieres, quiere, queremos, queréis, quieren. Querer, pretérite. Quise, quisiste, quiso, quisimos, quisisteis, quisieron. Querer, futuro. Quiere, querrás, querrá, querramos, querréis, querrán. Saber, to know. Presente indicativo. Sé, sabes, sabe, sabemos, sabéis, saben. Saber, pretérite. Supe, supiste, supo, supimos, supisteis, supieron. Saber, futuro. Sabré, sabrás, sabrá, sabremos, sabréis, sabrán. Salir, to leave or to go out. Presente indicativo. Salgo, sales, sale, salimos, salís, salen. Salir, pretérite. Salí, saliste, salió, salimos, salisteis, salieron. Salir, futuro. Saldré, saldrás, saldrá, saldremos, saldréis, saldrán.
Ser, to be. Presente indicativo. Soy. Eres. Es. Somos. Sois. Son. Ser. Preterite. Fui. Fuiste. Fue. Fuimos. Fuisteis. Fueron. Ser. Futuro. Seré. Serás. Será. Seremos. Seréis. Serán. Tener. To have. Presente indicativo. Tengo. Tienes. Tiene. Tenemos. Tenéis. Tienen. Tener. Preterite. Tuve. Tuviste. Tuvo. Tuvimos. Tuvisteis. Tuvieron. Tener. Futuro. Tendré. Tendrás. Tendrá. Tendremos. Tendréis. Tendrán. Traer. To bring. Presente indicativo. Traigo. Traes. Trae. Traemos. Traéis. Traen. Traer. Preterite. Traje. Trajiste. Trajo. Trajimos. Traísteis. Trajeron. Traer. Futuro. Traeré. Traerás. Traerá. Traeremos. Traeréis. Traerán. Venir. To come. Presente indicativo. Vengo. Vienes. Viene. Venimos. Venís. Vienen. Venir. Preterite. Vine. Viniste. Vino. Vinimos. Vinisteis. Vinieron. Venir. Futuro. Vendré. Vendrás. Vendrá. Vendremos. Vendréis. Vendrán. Ver. To see or to watch. Presente indicativo. Veo. Ves. Ve. Vemos. Veis. Ven. Ver. Preterite. Vi. Viste. Vio. Vimos. Visteis. Vieron. Ver. Futuro. Veré. Verás. Verá. Veremos. Veréis. Verán. Classes of irregular verbs. Class 1. Some verbs ending in R and in R with the vowel E in the second last syllable of infinitive, such as comenzar to start and entender to understand. Change the E into IE in the singular and third person plural of the present indicative, subjunctive, and imperative. Class 2. Some verbs ending in R and in R with the vowel O in the second last syllable of infinitive, such as rogar, to pray, and volver, to return. Change the O into UE in the same tenses and persons as those of Class 1, that is, in the singular and third person plural of the present indicative, subjunctive, and imperative. Class 3. Some verbs ending in
ether, ether, and usair. Take Z before the C of the stem if followed by A or O when the C takes the sound of K. This occurs in the first person of the present indicative, all the persons of the present subjunctive, and the second person singular and plural of the imperative, such as in the verbs complacer, to please, pertenecer, to belong, conocer, to know, lucir, to shine. Class 4. Verbs ending in er change for the sake of euphony the diphthongs ie and io into ye and yo, such as in the verbs creer, to believe, leer, to read, poseer, to possess, proveer, to supply, sobreseer, to stay. Class 5, number 1. Some irregular verbs ending in ir, as in pedir and seguir, change the e of the second last syllable into I in the first, second, and third person singular and the third person plural of the present indicative, subjunctive, and imperative, as well as the preterite and the imperfect forms of the subjunctive. Class 5, number 2. Verbs ending in eir, as in freir, to laugh, and freir, to fry, drop the I of the irregular stem when the endings also begin with I, which is for reasons of euphony. Class 5, number 3. Verbs ending in nir, as in reñir, to scold or to quarrel, drop the I of the endings in the third persons of the singular and plural of the preterite and all the persons of the first and second forms of the imperfect subjunctive. Class 6. Verbs ending in entir, erir, and in ertir, as in sentir, to feel, erir, to wound, and invertir, invest. These are subject to the irregularities of verbs in Class 1 and Class 5. Class 7. The verbs dormir, to sleep, morir, to die, and their derivatives change the O of the stem into UE in the same tenses as persons as those of Class 2. Except the first and second persons plural of the present subjunctive and the first person plural of the imperative, which change the O of the stem into U. This changing of O into U takes place also in all the past tenses in which the endings begin with the diphthongs ie or io, such as in dormir, durmiendo, dormido, morir, muriendo, muerto. Class 8. Verbs ending in wir and guir take y after u in the present indicative and present subjunctive, the preterite indicativo, the imperfect subjunctive, and the imperative. The verbs huir, to flee, and arguir, to argue, belong to this class.